Misié Kiaba, bonjou. Bonjou, bonjou Jeff, bonjou a tout moun ki ka kouté Kanal 10 é ki ka gadé sirtou. Vwala, mikwo a'w pa la. Wi. Alò, misié Kiaba, é misié Lascari ki an ka di bonjou osi. Bonjour, bonjour, les auditeurs de Canal 10. Vwala, oditè, téléspektatè. Téléspectateurs. É entènot. Ouais. Alò, sé vré ke dè sa nou kay palé la la, sé on biten, tout biten enpòtan alè-la an Gwadloup, en. Franchman, tout biten enpòtan. Mé sa nou ka di, sétadi ke mwen, lè an rèsèvwa mésaj-la, an rèsèvwa mésaj-la ke zòt voyé ban mwen, mwen, sa entèpélé mwen. Paske ou pé pa di mwen ke on moun mò, yo pa fè otopsi, yo pa fè ayen, é an ka mèt foto-la paske an ni foto a, sé on jenn, sé on Gwadloupéyen ki té ka viv, nou ké di, à Lyon. Tout à fait. Vwala, sé byen sa. Bon, vwala, vwala. Vwala, an mèt foto-la èvè mwen jis la. Menm si yo pa vwè zòt, pa enkyété zòt, zòt la. Nou la. Alò, an mèt foto-la. Alò, jenn-lan, non a'y sé Christopher Confiac. Christopher Confiac. Alò, Christopher Confiac té ka viv à Lyon. Tout à fait. Sé byen sa? Wi. Alò, èspliké nou ègzaktèman, paske avan ke, olyé dè an li ba sé moun-la, palé ban mwen. Di, èspliké téléspektatè, oditè, lé entènot ki la osi, yo vlé sav. Ka i pasé vrèman? Alò, sé on fè ki déwoulé à Lyon, en, sa ka fè jòdla on mwa pratikman, é ke nou ka twouvé enpé, nou pa senpleman di détèstab, mé enpé révòltan. Paske sé on jenn ki ni 34 an, Christopher Confiac, sé on jenn ki lévé a Laboucan a Sentwòz, adan on lyé-di yo ka kriyé a Fondò, é ke jenn-lasa pati avè manman'y, enben, sa ka fè plis d'on trantèn, on ventèn d'anné, enben, pou kontinyé vi a'y, pou i twouvé éfèktivman solisyon pou i kontinyé vi-la ke i ka mennen la. É jenn-lasa, i pati vandrèdi, le 4, le 4, i pati a kaz a'y, i ni an ka viv an kanpagn, i té ni konpagn a'y, konpagn a'y fè'y on ti kado, yo ka kriyé, sé té on ti twotinèt. Alò, i pati avè twotinèt-la, i di i ay éséyé twotinèt-la ke yo fè'y kado la. Enben, jenn-lasa pati le 4, é dépi le 4, yo pa vwè'y rantré lèswa. Donk, a pa té labitid a'y. Donk, moun koumansé alèté yo. É lè landèmen, i pa rantré non plis. Enben, apati dè sa, manman'y ki ka viv osi pa lwen, yo ay lapolis pou yo té déklaré disparisyon a'y. Enben, yo pran, yo kouté yo, yo di yo, bon, pa okipé yo, sa ké réglé. É donk, jiska mentnan, yo rèsté éfèktivman adan on atant é yo ka chèché osi kanmenm. Donk, i pati le 4, i disparèt le 4. Le 9, yo ka kriyé fanmi-la, ke yo twouvé jenn-lasa adan on étan, adan on lak, swisid, é ke pa konsékan, yo ka mandé a sé ke yo vin rékipéré kò-la. Alò, fanmi-la té dézanparé, yo pa sav ka pou fè. Déja, é dan on prèmyé tan, kòm sé dé moun Sentwòz, donk yo arivé a twouvé kontak an nou, yo kriyé nou paske yo té dépiyé, madanm-la té an pèt totalman dè rèpè, dè sav ka pou i té fè. É donk, i kriyé nou. Adan on prèmyé tan, nou té étoné ke té ni on avoka si lafè, avoka-la pa boujé lè pti dwa. Donk, byen antandi, i pran on lòt avoka. É dépi lòt avoka-lasa, nou ka kominiké èvè'y é nou ka éséyé fè an sòt a sé ke nou pé édé'y adan rèchèch a la vérité, paske madanm-lasa ka viv trè mal, paske i pé pa konprann ke timoun a'y, enben, i disparèt konsa, san ke i ni on répons a entèwogasyon ke i ka fè. Donk, nou étoné osi, paske dépi i enfòmé nou de sa, nou éséyé ransényé nou é nou konstaté ke pa menm on près entènasyonal pa palé dè sa. Pa menm on près. É jòdla, nou étoné paske tout moun ka tann an Gwadloup, enben, kijan yo ka mitrayé nou adan le paysage audiovisuel, paskè ni on ti jenn jis akoté a Pari, enben, ki disparèt trè résaman, enben, yo ka chèché tout koté, yo ka ay fè dé bati, é lapolis, larmé, an fen dè kont, yo ka chèché tout tras a Mégo, yo jis pati avè dé poubèl on sèten nonb dè koté. É wi, wi, ou ka palé dè jenn fi-la ki mò la, la. Tout à fait. Victorine. Tout à fait, Victorine. Enben, nou ka di kè sé natirèl, on jenn pèd biten a'y, mé poukwa on jenn, paskè pétèt kè koulè a po a'y two fonsé, enben, i pa ni menm mwayen-la, i pa ni véritableman lé mwayen dè mèt a dispozisyon a'y pou kè yo pé chèché'y. Dotan plis kè nou sav kè lè ou vwè ni on disparisyon adan sé koté-lasa, enben, otomatikman, laprès enfòmé. Alò, nou ka mandé si sé véritableman on véto kè yo mèt pou kè laprès pa palé dè sa, mé nou étoné dè métòd-la, nou étoné kè le parquet pa kriyé pou di menm ni prézans a ouvèti a on ankèt adan afè-lasa, é kè jòdla, enben, madanm-la ka twouvé li é kò a'y, é timoun a'y, pou i pé éfèktivman pléré disparisyon a timoun-la. É kon lé entènot ka di kè dans les presses nationaux, yo pa arété palé dè Victorine tou lé 2 minit. Yo palé, yo chèché. É kouman on jenn ka mò, pétèt paskè sé on Gwadloupéyen, kon adan mésaj-la, ou di mwen, pétèt po a'y bazané, sé pou sa kè, vwala. Yo ka enki di lé paran kè i suisidé, é sé tou. Tout à fait. Mais tout à fait, c'est vraiment le mot, hein. É sé pou sa kè an té an kominikasyon avè avoka-la, ki ka pansé, ki totalman dakò avè nou, hein, i ka di nou konsa kè i pa rivé a konprann silans a lapolis, silans a le parquet pa rapò a afè-lasa, dotan plis kè tout biten-la, disparisyon-lasa ka parèt énòmeman sispè. I ka parèt sispè, sé on ti boug ki antren d'òganizé prèmyé anivèsè a timoun a'y ki té pou fèt trè, trè, trè byento. Donk, mé ni on ti jenn fi osi, an pa sav si sé on Antiyèz, on ti jenn fi dè 11 an osi ki disparèt, sa ka fè on moman. Tout à fait, tout à fait. Mé jiska lè osi, an poko vwè pon télévizyon an Frans palé dè sa. Mé alò, an poko tann alèt anlèvman, an poko tann ayen. Alò, nou étoné, sé pou sa kè jòdla, nou ka di konsa kè li enpòtan kè nou mobilizé nou, mé nou fè tann nou osi. É sé pou sa kè dépi sanmdi, nou koumansé ka palé dè sa, nou koumansé ka èksprimé asi sa é édé fanmi-la adan tout sitiyasyon difisil-la kè i ka viv la. Waouh. Bon, il y a quelqu'un avec nous au bout du fil. Oui, allô ? Allô, bonjour. Oui, bonjour. Donc, c'est Johanna. Oui, Johanna, bonjour. Bonjour. Donc, pour rebondir sur l'affaire du jeune homme de Lyon et ainsi que la jeune fille de 11 ans qui a disparu, c'est vrai que c'est bizarre et inquiétant que pas même une des presses nationales n'ait parlé de ces jeunes, surtout qu'ils sont sur le territoire national, parce que d'habitude, quand ça se passe en Guadeloupe, ça reste en Guadeloupe, dans les murs de la Guadeloupe, mais là, ça se passe sur le territoire national, entre guillemets, et on ne parle pas de personnes qui a disparu. Donc c'est vrai qu'il faut se poser la question, est-ce que c'est la couleur de peau qui permet de disparaître et d'être invisible dans les médias, ou il y a deux poids, deux mesures, ça fait pas assez de rebondissements, il n'y a pas eu de viol, de meurtre, le noir n'a pas tué, n'a pas fait quoi que ce soit. Je pense qu'il y a cette question-là à se poser. Donc effectivement, ça paraît bizarre et suspect. Et je voudrais rebondir un petit peu sur l'affaire de Port-Louis. L'une des dames était très agressive et arrogante vis-à-vis du maire, n'a pas vraiment respecté le maire dans ses propos. Je trouve que ça, c'est condamnable pour quelqu'un qui a vécu là-bas, qui a sans doute plus d'éducation que nous, les petits noirs, peut-être. Donc je trouve que c'est très dommageable, ce genre de deux poids, deux mesures. Les gendarmes ne l'ont pas interpellé pour lui dire que c'est quand même le premier magistrat de la ville. Et les pouvoirs publics, en fin de compte, j'ai l'impression que quand il s'agit de Noirs et de faire respecter les droits et les devoirs des Noirs, c'est difficile. Et j'espère que pour la famille de la personne, pour le jeune homme de Lyon et ainsi que pour la petite jeune de 11 ans, qu'on va trouver, enfin, pour le monsieur de Lyon, qu'on va trouver ce qui s'est réellement passé, qu'il y aura une enquête qui sera faite réellement, et que la jeune fille de 11 ans, j'espère qu'on va la retrouver. J'ai cru lire qu'il y avait peut-être aussi des problèmes d'ordre familiaux avec la mère qui n'avait plus la garde de l'enfant. Donc peut-être aussi c'est une histoire familiale, mais rien n'est dit et rien n'est creusé dans ce sens. Donc c'est vraiment bizarre. C'est tout ce que j'avais à dire. Je vous remercie. Merci beaucoup de votre intervention. Non, mé ni dé biten ke nou ka éséyé konprann, ke nou pé pa konprann, sé pa posib. Kijan, nòmalman, lè on moun mò, je sais pas, mwen, yo ka fè, ni otopsi ka fèt, ni yo ka chèché. Mais tout à fait, mais d'autant plus que ça, c'est révoltant. Et on a effectivement, on est en droit, comme le disait l'auditrice tout à l'heure, de se poser des questions. Malheureusement, on a effectivement que à devenir par rapport à soi, parce que nous venons d'un département, nous venons de 8000 kilomètres, et comme si nous n'avons pas autant de valeur. Et c'est vrai que lorsqu'il s'agit de dire que nous sommes les premiers consommateurs de ci, les premiers consommateurs de ça, que c'est des cas qui un peu néfastes pour la Guadeloupe, on entend énormément parler de ça. Lorsque, en soi-disant, on veut nous dire que nous sommes la zone où il y a plus de délinquants, il y a plus de gens qui viennent ici et là, et que c'est plus meurtrier, on le dit facilement. Et aujourd'hui, nous ne comprenons pas qu'un tel acte se fasse, alors que juste en amont, juste à quelques kilomètres de là, on est en train de polluer effectivement, je ne dirais pas polluer, mais de parler un peu ici et là de ce qui s'est passé avec encore une petite jeune, mais peut-être que nou ka di konsa que voilà, eh ben, aujourd'hui, pourquoi il y a ces disparitions-là, eh ben, pas une presse nationale, eh ben, ne nomme, ne vient sur ce sujet-là. Aujourd'hui, j'ai du mal à comprendre qu'un jeune de 33 ans qui vit et qui est en toute force de l'âge, eh ben, puisse aller dans un étang, soi-disant, où on peut toucher facilement les bords, les rebords. Eh ben, ce jeune-là, on le retrouve sans vie et que ça n'interpelle personne. On a effectivement, on est en droit de se poser des questions. Ou alors, est-ce que c'est parce que socialement, c'est pas des gens qui sont capables de se doter des meilleurs avocats ? Voilà, voilà. Voilà. Eh ben, on est de retour et on est avec, alors, zòt ké di mwen sé ki moun ? Fariane. Fariane Foulon. Fariane Foulon. La mère. La mère. Elle est là avec nous. Oui. Oui, c'est bien. Elle est en direct avec nous. Ah, super. Madame Foulon, bonjour. Bonjour. Alors, Madame Foulon, je pense que c'est votre fils ? Oui, c'est mon fils qui est décédé, oui. Voilà. Alors, quel est votre sentiment aujourd'hui ? Mon sentiment, je me sens délaissée par tout le monde. Parce que jusqu'à maintenant, je n'ai pas de nouvelles. J'ai un avocat, il s'occupe. Mais même lui aussi, il sait même pas sur quel pied il faut danser. Moi, je ne sais pas qu'est-ce que je dois faire. Mon fils, il est toujours à l'institut médical légal. Et là, je suis en attente. Je n'ai pas de réponse à savoir quoi que ce soit. An fèt, mwen, je suis toute seule. An fèt, mwen tan tousèl, yo lagé mwen, an pa konnèt ka mwen fè, ka mwen pa fè, an la, an pa sav. Alò, é sé Bondyé ki fè kè Bondyé voyé Hubert. Alò, lè Hubert maké, ba, bien sûr, i pran nouvèl-la, ka i di'w, ka zòt ka fè ? Ah, i mété an wout tousuit ban mwen. I di mwen, sé pa paskè mwen an Frans, i pé mété an wout ban mwen, i mété an wout ban mwen. É kòm i mété an wout ban mwen, an ka èspéré kè sa ké débloké, paskè an vlé sa débloké. An vlé yo di mwen lavérité, an vlé yo di ban mwen kò a gason mwen, pou mwen mété kò a gason mwen adan tè, mwen téré gason mwen. An vlé, é apré, i ké mété an wout an mwen, si sé an biten yo fè gason mwen, an ké twouvé, an pa twouvé an lanné-la, an ké twouvé. A menm avan an fèmé dé zyé mwen, an ké sav. Moun pa disparèt, yo pa pran nèg pou chyen, yo pa menm an ti mòso papyé, yo pa maké, yo pa fè ayen. Jiska prézan, ou pa tann palé dè mò a gason mwen menm. Mé i kouché lenstiti légal adan biten frèt. Pon moun pa sav, pon moun pa di'w ayen, pon moun pa palé ba'w. Alò, yo enki vin, yo di'w konsa kè, vwala, gason a'w suisidé, épi vwala, sé fini. Yo pa di mwen suisidé, yo pa di suisidé, yo pa di suisidé. Yo di swa i kidnapé ankò, i aksidantèlman, ou pétèt. Mé pon moun pé, mé yo menm pa sav paskè yo pa ni rézilta a lotopsi-la. Pon moun pa ni rézilta a lotopsi, alò ou pé pa déviné dè kwa gason mwen mò, kouman ou ka di. On moun mò ja ni on mwa, lotopsi, i ka pran tan pou i vini, an ka èspéré, an ka kwè kè yo ké ban mwen lotopsi a gason mwen, mwen sav. É si sa pa ka plè mwen, pou mwen mandé on kont-èkspètiz. Fò mwen sav kè dè kwa gason mwen mò. Paskè gason mwen sé pa tchouyé'y jou anivèsè a timoun a'y. An pon sans. Gason mwen pa té suisidè, gason mwen i pa té fou, i pa té ni pon pwoblèm, gason mwen. An pa kwè mwen, an kay tchouyé mwen, an kay fouté mwen adan dlo, pou mwen, jou anivèsè an pwòp a timoun an mwen. Ou ni on timoun ni 1 an, ou kay jété'w adan dlo pou. É yo ka di mwen konsa kè lalwa fransé pa ni dé mézi, pa ni dé biten, ni pou nèg-la é pou blan-la. Yonn, adan 2 jou, yo té ja twouvé kè i fè, kè i pa fè, kè i pa biten. Non a'y té adan tout lé médya. Tan-la, kan nèg, ou pa tann palé dè'y menm. É an ka di'w sé vré sa ou ka di la, paskè si misié Lascary é misié Kiaba pa té di mwen sa, mwen menm pétèt kè sa té pasé inapèsi akoté mwen, an pa té menm sav sa. Dakò. On moun disparèt. Yo fè biten enkyétan. Zò ka mété disparition, zò ka mété on biten, zò ka mété on avis de recherche, zò ka mété on appel à témoins. On moun pa, ou ka di mwen konsa, on moun ka jété kò a'y adan dlo-la, pa aksidan, pa ni pon moun ki vwè, sitou a Lyon, a Lyon blendé avèk kaméra. Pa ni on kaméra ki vwè kè i vòltijé an dlo-la, pa ni on kaméra ki vwè i sisidé. Ou ja vwè on moun ka sisidé avèk sak a'y an do a'y, ou ja vwè on moun ka sisidé avèk tout pyès idantité anlè a'y, é yo ka tiré péché, i pa ni on gout dlo. Ou ja vwè sa? Di mwen si tout koté ou ja vwè sa. É apré, yo ké di nèg mové, yo ké di nèg pa bon. Mwen, sèl biten aprézan la an vlé yo ban mwen timoun an mwen. É yo di mwen ka i rivé timoun an mwen. An ké pran timoun an mwen, an ké téré timoun an mwen, é konba-la pa fini. Konba-la, sé aprézan konba-la koumansé. Sé aprézan, an ké montré yo ki moun an yé. Alò, èskè ou ja, pa di mwen konsa kè blan ka pran nèg pou chyen. Nou pa chyen. Èskè ou ja, bon, paskè la, sa kay palé dè, èskè ou ja ni on avoka, èskè ou ja ni on moun pou... An ni on avoka. Wi. An ba misié Kiaba biten, é li menm, i ni kowòdoné a misié Kiaba. An ja ni avoka, an té ni yonn, i pa té ka fè mèd, an fouté'y dè koté, an pran on dòt. Dakò. Misié Kiaba, fò nou asiré nou kè avoka-la ka travay. Mé toutafè, sé pou sa kè nou ka di, mé li menm, avoka-la, i ka twouvé sa, i pa konprann poukwa ni on tèl karans, poukwa ni on tèl silans. Dotan plis kè sa otomatik, lè ou vwè ni on disparision ki anonsé, laprès okouran. Alò, mwen, an ka di avoka-la, mé nou pa konprann. Èskè ou ka aksèpté kè, wi, i di mwen toutafè, i ni labitid dè viv dé sitiasion où i ka défann dé moun, i ka défann dé enstitision, é i pa konprann silans-la pa rapò a afè-lasa. Ni on silans, on silans, nou pa konprann silans-la. Poukwa ni on silans? Sé sa mwen vlé sav. Poukwa ni on silans? É poukwa sa ka fè tan, ka pran tan tan konsa pou yo rèmèt vou on sètifika dè désè? Pou yo ba'w on biten a lotopsi. Si yo fè'w lotopsi a timoun an mwen, yo ka di mwen, bon, timoun an mwen, an ké aksèpté'y. An ké aksèpté sa lotopsi-la di mwen. Mé mwen, si sa lotopsi-la ka di la, é sé pa vré. Paskè gason mwen pa té sisidé'w, é gason mwen pa jété adan, paskè gason mwen té ni on fobi a dlo. I sòti an Gwadloup, i té ni 4 an. I té ni on fobi a monté adan avion, sé on konpliman an ba'y, i té monté adan avion. La, an vwè an vin, mwen té an vakans an 2018, an pran avion, nou pran, nou té kay an Gwadloup, la i rivé a Orly, i di mwen, ma, an foulon, ou ké monté anba avion, vou tousèl, ou pa mwen, an pa monté avè'w. I vlé rètounen a Lyon. Alò, di mwen konsa, si ou vwè ou pè avion, ou kay mété'w anba avion pou sisidé'w? Si ou pè dlo, ou ni on fobi a dlo, ou ké ay anba dlo pou lagé'w? Anplis, i té ni on fobi a dlo, aparaman. I té ni on fobi a dlo, paskè i pa té kay adan dlo. Vwala. Alò, fè yo, la yo ké ban mwen, ki nasion ankò, rézilta. Ki nasion ankò, lotopsi-la, mwen, an ka kontèsté lotopsi-la, sa paskè mwen vlé sav dè kwa gason an mwen mò. Vwala. Dakò. Ében, Man Foulon. Ében, ka nou... Ou pé kriyé mwen Faryad. Ében, pa ni pwoblèm, Fariane. Wi. Fariane, jòdi jou, ében, nou pa kay, mwen ka di misié Kiaba, de toute façon, nou an kontak. Misié Lascary osi, nou an kontak, nou pé ké lagé sa. Tout à fait. Paske fò nou sav jou sola sa ké ay. Wi. É Fariane, dépi ou ké bizwen palé, pa ni pwoblèm, misié Kiaba ké kriyé nou. Nou ké kriyé'w osi, paske an ka pansé sé pa on biten ke fò nou lésé pasé konsa. Voilà. Non, an vlé pa sa pasé konsa, an vlé ke jistis fèt. An vlé ke yo di mwen ka rivé gason an mwen. An vlé yo di mwen ka rivé gason an mwen. Paske gason an mwen, i té two enmé manman'y. I té two enmé fanmi a'y pou sa rivé. É a pa on moman ke i kay fété anivèsè on timoun a'y, i ni 1 an, i ké fè sé kalté biten-lasa. Voilà. I pé fè sa, gason an mwen. I pa té lésé dé timoun a'y ba pou on moun. Si i té sisidé, an ka kwè i té vòltijé avè timoun a'y. I pa té lésé dé timoun a'y alé latè konsa. Kòman, an plis, i té ni on timoun? I ni dé timoun. I ni dé timoun. Dé timoun, dé tifi. On tifi a 5 an é yonn a 1 an. Jou-la i disparèt la, sé té le samedi, le vendredi. Alò, i fè on ti tou an twotinèt. Alò, ou vlé di mwen, on jenn boug a 33 an, sé byen sa? 35 an. 35 an. 35 an, ki ni dé timoun, dé piti timoun konsa, mé anfen, bon. Di mwen sé té on aksidan ankò. I fè on aksidan a vwati, oubyen twotinèt-la. Jiskaprézan, twotinèt-la, yo poko janm twouvé twotinèt-la. Sé té on twotinèt de dernier cri. Yo poko janm twouvé'y. Voilà. Donk yo ataké, yo pran twotinèt-la. Yo poko janm twouvé twotinèt-la. Voilà. Non, yo poko twouvé'y, lapolis poko janm kriyé pou di yo twouvé twotinèt-la, en. Lapolis, i pa menm kriyé nou pou ban mwen nouvèl. I pa kriyé madanm a'y épi ba'y nouvèl. Alò, a pa pou twotinèt-la i ké kriyé mwen pou di mwen ke yo twouvé twotinèt non plis. Yo poko di avoka-la. Si yo té ja di avoka yo té twouvé twotinèt, avoka-la té kriyé mwen, té di mwen yo twouvé twotinèt-la. Non, c'est pas sérieux, ça. Bon. Fariane. C'est pas sérieux. Nou ka di'w kouraj paske sa pa fasil. On manman pa jen vé vwè on timoun a'y pati avan'y. Wè. I ka èspéré ke i ké pati avan timoun a'y. Mé lè i ka vwè ke timoun... Mé wi. Mé sé sa ke tout fanmi ka pansé, ke sé swa on papa, on manman, sé sa yo ka pansé. Antouka, tout fanmi-la, nou ka di zòt bon kouraj. De toute façon, nou la. Si ni on biten ke fò nou kriyé, nou ké kriyé, di nou. Misié Kiaba é misié Lascary yo la. Misié Kiaba ké di'w. Voilà. Misié Hubert Kiaba ké di'w. Dépi ni on biten i pa kay, i ké kriyé'w pou di'w. Pa ni pwoblèm. Paske yo an kontak avè avoka an mwen isi. On twotinèt entwouvab, on moun ka mò, anfen. Bon. Fariane, ében, mèsi ankò. É nou ké rèkriyé'w. Mèsi ankò é bon kouraj. Merci beaucoup. Mèsi. É Hubert, mèsi, Hubert. Pa ni pwoblèm. Kenbé fò, Fariane. Alé, bizou, bye. Hubert. Wi. Dé pwoblèm konsa, zò ja vwè ke zò ké ni onlo biten a réglé. Non, mé sé vré ke, au-delà de tout sa ou pé défann, konviksion idéolojik ke ou pé ni, ni dé biten ki ka révolté. É enkontestableman, sa ka rèmèt an kèstion onlo biten, ou pa anvi monté si lézond, ou pa anvi monté o kréno pou tout ti diféran, pou tout ti biten ki ka pasé, mé lè ou ka vwè dé fè ka pasé konsa, mé ke menm on avèg ka konprann, menm on avèg ka vwè a koté, mé sa ka pasé konsa, ou pa oblijé fè l'ENA pou konprann sa. Ou pa oblijé fè l'ENA pou konprann sa. Atann, on jenn disparèt, ében, kon tout dòt jenn ke yo ka fè dé zankèt, ében, eskizé mwen, fò i ni on ti minimòm. É ke jòdla, ou ni lenprésion ke, de pli an pli, ke ou sé on pèp, ében, ki, alò ke yo ka palé dan onlo biten, mé ki enpé lésé pou kont. Ni on moun avè nou o téléfòn. Ah, i pati. Bon, sé pa grav. Nou ka kontinié palé. Sé vré ke, alò, dè ke zò ké ni dòt éléman ankò, pa de pwoblèm. Sé ki aba, pa ézité a vin jwenn nou. Dakò. OK, paske sa enpòtan, fò nou kontinié. OK. Confiac Christopher. Tout à fait. On jenn boug a 35 an, dé timoun. Wè. Ou pé pa di mwen ke boug-la suisidé'y. Sé sa. Mé bon, an pa konprann. Pou fanmi-an, i pa vwè ke, mé non. Non, mé soyons sérieux. Soyons sérieux. Voilà. I pati avè on twotinèt, ola twotinèt-la yé? Non, non, franchement. C'est la moindre des choses, hein. An pa konprann. C'est la moindre des choses. Eh ouais. Oui, allô, bonjour. Bonjour, Jeff. Bonjour, misié, ka ou fè? Misié Marc de Pointe-Noire. Misié Marc, ka ou fè? Anla, par la grâce de Dieu, tu m'as fait sentir dans ma tanière ce matin. Ah, mwen menm. É ou ka fè bokou bizou, en. Mwen, ou vwè bonmaten-la la. Bonmaten-la la, dépi lè an rivé, déja dépi lè an pati a kaz an mwen, ni on biten ki entèpélé mwen dépi lè an pati a kaz. Wè. Paskè lè an tann, an té ka di sa, ou vwè, é gay sa ka vin twouvé nou la ankò. Dépi bonmaten-la, lè an pati a 8 è, lè an tann prézidan-la palé. Lè an tann prézidan-la palé pou sé enfimyé-la é pou sé machin. Sa entèpélé mwen. Paskè ou pé pa di mwen on moun ki ka touché prè dè 14 a 15 000 éwo ka mandé on moun ki ka touché 1500 éwo dè pasyanté pou i touché 90 éwo. Wè, wè, 20 000 éwo, 20 000 éwo. An pa sav, an pa sav. Mé on moun ki ka touché 1500 éwo, ou pé pa ka mandé'y dè séré senti a'y épi atann 90 éwo. Sé pa posib. Nou adan ki mond la? Nou adan mond satanik, dyabolik, enfènal. Mi sé sa. Bon, Jeff, tu m'écoutes, s'il te plaît? Vas-y, vas-y. Parce que je me prépare pour descendre dans le bourg, je vais dans le bourg. Vas-y, je t'écoute. Alò, misyé ki aba, an ka di'w bonjou, nou ka kouté nou apré-dmen. Marc de Pointe-Noire, ou konnèt. Ah ben, très bien. Wè, an ka ba vréyé fòs ba'w. É sé, an ka rèmèsyé'w pou konba-la ou ka mennen an péyi-la. Si tout moun té kon nou, lontan nou té ja twouvé tout solisyon. Ou pé di sa, Marc. Wè. Paskè nou, nou bann dé lach an péyi-la, il faut le dire aussi. La crainte, la peur, la lâcheté, é mwen ajouté dèyè la faiblesse. Nou bouzwen èt anba blan-la. Nou bouzwen èt kon blan-la, avè lékòl a misyé Jules Ferry é misyé Charlemagne. Sé sa nou bouzwen. Yo ka vin an Gwadloup dépi lontan, ka volé tout tè nou. Mé Gwadloupéyen menm, lè ou ka drésé'w kont sé moun-lasa pou réklamé dwa a'w, dwa a timoun a timoun a'w, sé Gwadloupéyen menm ou ka twouvé douvan'w pou konbat vou. Pa vré? Alò, sé moun-la sav sa. Sé blan-la sav sa. Yo sav Gwadloupéyen kont Gwadloupéyen ka manjé yo. Alò, yo ka vin akoté an distans, ka pran tou sa nou ni. Ka voyé tout timoun an nou alétranjé, é yo, yo ka rantré. Menm si timoun a'w ni bak, tout biten, ou péyé ba'y pou i ay lékòl, mé lè i rivé an Gwadloup, pa ni travay ba'y, fè viré rèpati. Mé yo ka fè blan sòti anba la. Sé on biten dè rasis. Moi, je le dis sincèrement, hein. C'est du racisme pur et simple. É twotinèt-la, é twotinèt-la, an té ka pansé sa. An té ka pran douch an mwen, an té anba douch-la, an ka di, mésyé, sé on bann dè vwayou ki ataké ti boug-la pou twotinèt a'y, é yo fouyé, sé tjwé yo tjwé ti boug-la pou twotinèt a'y. Mwen ka pansé sa, en. An pa di sé vré. Pétèt an ka twonpé mwen. Mé sé sa ki vin an tèt an mwen. É konsa, kon pa aza, ou ka tann manman-la ka di, an ka voyé bon fòs ba manman-la, é kouraj a'y, paskè mwen, an plas a'y, an pa té menm pé èksprimé mwen. An té éfondré. An ka voyé bon fòs ba'y. Sé lè mwen, apré sa, an ka tann manman-la ka di konsa pou twotinèt-la, yo poko jen twouvé. Mé mwen, sa té ka pozé mwen kèsyon-la, o twotinèt-la. Paskè sé pou twotinèt-la ka-lasa fèt. An mwen ka sipozé, en. Mé sé blan-la pé jen vin dévwalé sa. Blan pa ka konbat blan. Sé sa zòt pa ka konprann la. Gwadloupéyen poko konprann, blan pa ka konbat blan. Sé sèlman Gwadloupéyen ka fè sa. An tout pèp si latè a Bondyé, sé sèlman Gwadloupéyen ka konbat Gwadloupéyen. Sé pou sa nou an dériv konsa. Alò, Jeff, an ka rèmèsyé'w. Pa ni pwoblèm, Marc. Mé kanta kò'w, wi, nou konnèt sé pwoblèm-la. Nou konnèt sé pwoblèm-la. Nou ké palé dè sa talè, Marc. Sé pou sa pa menm anvi palé ankò. Nou konnèt tout sé pwoblèm-la. Mé nou dakò. Nou dakò a sa. Nou ka rouspété an kwen an nou. Nou ka di fò nou solidè, ou rasanblé nou, mé nou pa ka fè sa. An ké gadé pou sé moun-la ki ka fè grèv-la, la, pou évantyèlman, la, pou fèt-la, sé bawo-la. Yo té ka fè on manifèstasyon, yo té rivé adan wonpwen-la. Konbyen jandam i té ja la? Konbyen jandam i té ja la pou sé moun-la ka réklamé dwa yo? Awa, awa, mwen menm, sé pou sa an ka di, Jeff. Mwen menm, an ka gadé énèji an mwen pou mwen. Paskè mwen menm, an pa anvi fè on atak, on AVC, akòz a kouyonnis a Gwadloupéyen, lachté a Gwadloupéyen. An pa anvi fè kriz menm. Sé moun-la sav sa, mé yo ka kosyoné sa. Ils le cautionnent depuis des décennies, yo ka kosyoné sa. Yo bouzwen timoun a yo ay lékòl. Yo bouzwen timoun a yo fè vin gran dòktè. Yo bouzwen timoun a, sòf lènmi a yo an tè-la. Sé pou sa nou la jòdi-la. Alò donk, lè ou vwè nou ké pran désizyon, lè ou vwè Gwadloupéyen pé ka konbat Gwadloupéyen, koupé tèt a Gwadloupéyen, pétèt nou ké pé réklamé dwa nou, rékipéré péyi an nou, é pran rèsponsabilité an nou. Pétèt nou ké fè sa. Mé an ka di madanm-la pòté plent, en, pou nou, é si ou vwè sé té on nèg ki té ké kriyé on blan sal blan, kon madanm-la fè a Port-Louis la, si sé té on nèg ki té fè sa, nèg-la té ké ja an garde à vue. Dakò? Alò, zò ni éli, tout kalté biten, misyé Chalus, ou enmé Lagwadloup, mé nou pa ka vwè'w pou défann kòz a Gwadloupéyen. Tout sé kalté moun-lasa. Dakò? Yo adan sistèm-la, yo ba mèt-la, yo adan sistèm a blan-la ki détwi lèmonn dépi dé déseni. Sé sa nou ka kosyoné la. É toutan nou ka kosyoné sa, sé kabrit an nou ké manjé tòl, en. Sé fizi yo ké fouté nou, matrak, tout kalté biten. Bon, enfirmyè, enfirmyè, nou kontinyé palé dé enfirmyè. Monsieur Macron a été à l'hôpital en Paris pour la première vague, pour féliciter et remercier les aides-soignants, les infirmières, tout ça. Il a dit qu'il allait donner des moyens pour pouvoir travailler et tout ça. Après, il a pas fait parce que Macron, c'est un beau parleur. Il promet beaucoup de choses, mais il donne rien. Il a déjà dit qu'il n'est pas le Père Noël. On le sait. Rèvin talè, Marc. Atann, rèvin talè. Dakò ? Rèvin talè. Non, non, mé rèvin. Ou ké rèkriyé. Pa enkyété'w. Atann, jis mwen fini. Vas-y. Sé makak yo fouté yo, makak, gaz lakrimojèn yo ka fè sé doktè-la, enfimyè-la. A pita. OK, a pita. Alò, misié Gaba, nou ké ni tan rèvwè ankò. Y a pas de problème. Paskè an ka pansé kè nou poko fin palé. Tout à fait. É misié Lascary, ben, an ka di'w vou osi, nou poko fin vwè. Paskè an ka mandé mwen si ou pé rèdésann a Port-Louis, nou pa di plis. La, sé Gaba ka désidé la, nou ka réfléchi pou nou vwè, pou nou vwè. Vwala. Wè. Réfléchi a sa é di mwen. Dakò. É mèsi Jeff pou réaktivité-a pa rapò a émisyon-la kè ou ka fè la é pa rapò a ouvèti konsa a tant-la, a dé fè ki sansib konsa é a tout la Gwadloup. Pa ni pon pwoblèm. Nou ka mèt on ti nòt dè mizik é nou ka lésé zòt pati. Dakò, OK. Annou ay.